All right, my beautiful people, we send greetings to all of una for inside the ancient city of Benin today, and we dey report live from Edo State Market Blog studio. Today, we wan just quickly know how e be this period. First, we dey wish una a very happy and good month ahead. Now, with the view of everything wey don happen over 1 week, I know say majority of una don dey, "Ah, Edo Market Blog never update us. How business be? How market? How so, so and so things be this period? Ah, wetin don happen within the last 1 week?" So, na wetin we just carry come give una to also update una. And no forget, according to your own view, where you dey for your area, you go also dey update us how e be. You wey no still dey Nigeria, wetin you see? Because I know say majority of una wey no even dey Nigeria, una see things pass us. So wetin you don see, una still let us know, we know how e go take dey okay for inside. And today, I no dey alone. I dey with one of una favorite person. I una know very well. That girl wey dey always dey smile, dey give una joy well well. I dey with Sophia Alex for studio today. So before we continue, make she quickly give una salama as greeting this morning. Abi, ma give dem salama. All right, so my beautiful people, una good morning, good afternoon, good evening, depending on the lovely time wey e be say this video take reach you right now. So even if say people don greet una, I never greet una, I say make I just drop my own sharp sharp, ma give am to una like this. And according to the way Piro don talk am this morning, why we dey for inside office today, na to give una update on wetin dey happen since for inside market and general life, wetin don dey go on for the past 1 week now like this. Everywhere just dey shake one kind, one kind. But then we dey here today say make we come give una the update. Una wey dey watch us from different different place, like you say talk am, una get una own view on how things take be. Why you no drop am for comment section? You know say we love una, and we go always come here to come give una the best update. Edo State Market Blog number one. We dey for una. All right, thank you very much. We got you covered. So today, in fact, things for my mouth, my ear wide, my eyes see. Ah, before I start, how far, how market for your area? Wetin happen? Like, how e don be for you over the time? Hey, market. Well, in fact, the market this period, I shock, especially a day to protest. Market just shock. E just be like say na Christmas dem wan do, omo. I no just understand. The way market women just take top price, they just take increase price of things. E just be like say, ah, na Christmas we wan go do. Funny enough, meat no dey market. People just dey buy things full their house, no meat, no fish, nothing, nothing. And price, dem just double am. Everything just, e just triple overnight. As in, the thing just double. E just, as in, I no just even understand market. The thing sef, e pain me. I wan buy something, I wan cook stew, I no fit. When dem tell me price, I run. Aje, we say things dey hard, dey hard for us. Like, ah, we need to find way wey things go take come down. Dem come dey increase things again unto say protest dey come up. But then, sha, at least the thing don still dey, ma say don dey come down. But e never too come down like that o. Never too come down. Okay. Before we continue, make I quick give una wetin I see in just in summary and in view. I shock. You know when Bible dey talk say rapture dey come, rapture dey come. Na wetin come and I come start to dey pray to God because when people come dey rush, make una buy food for house o, make una buy water o, make una do this one. I feel say maybe the world wan end, like everything wan come to steal, like people dey rush, dey go market, and to make the whole issue worse. Those of una wey dey familiar with Ring Road to Ogida axis, Ring Road to Sapele Road, people dey carry people from Ring Road to Ogida. That is day to protest, 1,000 naira. Na that one you dey talk small small. See, the way they take increase transport, even till today sef, transportation still dey on the high side. Even all those small small streets wey dem dey see dey carry 150 to somewhere before, 200. Exactly. Omo, dem don increase am, 250, 300. I say I dey bus on Sunday, make I go church. Person wan enter from Santana Market to Adesuwa. Normally na 300 dem dey carry am, 200. Exactly, na where everybody know. Dem carry am 500 naira. As in 500 for along. Santana Market to Adesuwa. So, ah, na that one you dey talk small small. They say don dey see fuel. Even me, when I ask, I was like, ah, wetin dey sup? Why they go just dey increase things? We dey try fight this evil, 'cause na evil I go call am, wey don dey before us. Then the next thing, they come dey see, dey be like say we dey fight ourselves again. They say they no dey see fuel dey buy, filling station no open. A day to the protest, many people buy fuel, keep for house. Because e be like say dem know say the things go get as e take be. Yes. And people, make I even tell you something. You know say that very first day of protest, e just be like say the whole world, everybody hide. Exactly. Everybody just quiet. But me, I just dey suspect. No be say dem hide o. When me dey see am, you know say dem go gather for, dem get particular place wey dem dey gather. So the part wey dem no dey, come just dey very quiet. E just dey very calm. When you go reach where dem dey, you go know say, ah, people full here. Naija plenty. Exactly, exactly. So na so that period be. Other updates still to follow. I come outside for inside house, I see say normally all those store, kiosk wey dey around, na wey dey quick dey buy 5 naira thing, wan buy something everywhere. When I come outside for my house, but that day I no quick actually come outside. Day after, actually, I come feel say maybe everybody wey dey the area don pack leave. Maybe I no dey informed. Maybe don tey wey I dey sleep. Maybe like 5 days. Like, everywhere was so calm. Everywhere was so summer. And that period, things dey very, very expensive. Also, even up to this time, transportation currently for inside Benin City is on a very, very high side. I don't know about how e be for your area or how e be for your other state. I mean, if you dey watch us from other states like this, let us know. This particular event wey dey happen within this 1 week now, e affect transport for your state, for your area, e affect foodstuff, e affect fuel, other things wey affect, let us know. But for my area, wetin I fit speak of as we speak, you know those things, everything, even to sachet, e affect everything. Sachet Indomie, sachet tomato, sachet everything. Everything na e affect. Yes. Currently, like, how you see rice? Omo, rice, make we no just go there. Rice, eh? The way dem say rice na still gold. Yes. Eh? Na still gold. Rice still dey on a very high side. Rice never drop o. Say dem come talk say, okay, rice come drop to 6,000 naira. Where e dey happen? Rice never drop. E just still dey go up, go up like that. E even dey more expensive now sef, because some people dey say dem no dey too dey see for market dey buy. The way dem manage see wey dem wan take sell, dem still hide the money. See, Piro, e good o. As una dey watch us so, make una just dey tell us for your side, na rice, na garri, na transportation, fuel, how e be for your side. No forget o, you know say Piro don first tell una say make una no forget, make una drop am for there. Yes. We need am o, make we know, because I no even understand. Abi na only Benin na this thing take dey happen? Because I sure say no be only Benin, na everywhere. Make we know how e be for your side. As e be say the protest take dey, filling station dey open, abi no dey open, abi Piro? Of course. Ehen, we need to know whether filling station dey open for una side, abi na only Benin the filling station no take dey open, wey be say prices come just dey on a very, very high side. All right. Ah, then I no know sha, Piro, e get one thing I bin wan ask you. Okay. You buy meat recently? I buy. Ah, my brother. I buy. Ah, you get mind o. I buy. No, you buy meat. The thing be say, normally dem say no matter how the message hard reach, you know, the mouth go still talk am. Na only time e go take, stammerer must mention im name. You understand? Yeah. Maybe you first dey buy 5,000 naira own before. Yeah. Na for you to buy 1,000 naira own, manage am as your pocket dey, because if you no buy, wetin you wan buy? The 1,000 wey you dey talk so, na how many pieces? Because a day to protest, 2,000 naira meat no dey market o. E no dey now, because people wan buy more things. As in 2,000. The place wey I go, I wan buy meat, the woman tell me say na from 3,000 naira above. Okay, make e cut to 3,000, make I see. E dey cut about eight pieces for me. For what? For meat. I no understand. Eight pieces. Eight pieces. So na me dey ask you. Na me talk say you get mind o. Because me, I just go my house. I just go my house. I no fit shout. Okay. I go say 2,000 naira meat no dey market. Normally, dem dey still dey manage dey sell 1,000 for us before for six pieces. We dey take am. But now, you say no 1,000 own, no 2,000 own. I just tell am say, "Madam, oya carry the meat go your house. Maybe you and your children una go enjoy am this period of protest." So na me dey tell you say e be like say you, odogwu. No, ah, money for your body. Odogwu no dey this one. Make person need to eat. Belle no know whether you get money or whether you get work or not. Belle must hungry. So na so e be. So currently, abeg, let us know for your area how the issue go for your area. The thing dey tough for your area. People turn up. The state wey you dey, how far e be for that side? Before Edo State, maximum turn up. It was a maximum shutdown. Everywhere shook. No transportation, no, e high, fuel high, rice cost. Currently, how much una take dey buy fuel for una area? Na wetin I wan ask, because price of transport along don increase. Before, dem dey carry along 100 and 150. As we speak, even both tricycle wey dem dey call keke, the one wey dem dey call maruwa, or any name wey dem dey call am for your place, 200 naira along. Currently, na the update be that. Any park wey be say dem don stay park, dem wan carry from park to any junction, even if from here to here, na that same money dem dey carry, either 300, 400, 500 as keke. So let us know for area how much be current price for keke for your bus stop to your area, how much for transport to your area, how much for rice for your area. Because the last update wey I give, I go still ask you, because I know say you go give rice update, me still give rice update. The last one wey I go, the least price for market for Pretty Lady and Africa Kiss. That one na the least Nigeria rice wey dey market, the very least. The price come dey go as 77,000, 78,000 naira. That was a week before protest. Okay. That was the price. Now, I never know how e wan be. Whether fear go even let me go this week, or whether fear go let me know the current happening when it comes to rice. So the least price for Pretty Lady and Africa Kings was 77,000, 78. Now, yeah, come talk about Mango rice. Come talk about foreign. Talk about Wow, which is the number one rice. So other things dey come. Wow, how you see the price when you go market? Dem no dey go. When you say wow, you know say I say ah, ah, wow. Wow, I don talk am before o. The last one I still go do update too. Wow, like this now, the way wow take dey go up, wow don dey run dey go like 100 o, or 90,000 for one bag of rice. Yes, one bag of rice. For wow, wow no just go where wow dey. They say they call am the king of rice. Abi you never hear that name? I don see am. They say na king of rice. They say na king of rice, and that one, e dey more expensive. Like all those other Mango rice, African King, all those ones, they sell for 80,000, they sell for 78. Then as they still get small small ones wey be say they still dey make sure like two rubber na dey dey inside. Like those ones now, they still dey sell those ones for those kind 40, they dey sell some for 30,000 naira. You get how they take dey measure am na small, they just measure am na those small small kg wey they seal up. Yes, yes. Some they dey say na six rubber dey dey inside, some say na three rubber dey dey inside. But you get how the price just take dey sha. But rice, as in, in general, e never even come down. See, I bet you say if you go market like this, go find out price of update of rice now, they'll tell you say e don triple, because the way things take dey now, so this one wey e be say ordinary, normal, all those roadside transportation fit increase. Na call the one wey dem take dey carry things dey come. You know say when I really watch most of this protest video, people try. In fact, Nigeria turn up well well. E get one particular one wey I watch, the woman just make one statement wey make belle sweet me. Wetin she talk? She say if dem fit just bring fuel come down, na fuel owe everything. According to her that day, he say if fuel fit just come down, everything go come down. Everything go come down, because almost everything wey e be say we dey use, you wan comot, na fuel. Dem dey bring load, na fuel. Dem wan go buy meat, na fuel. Dem wan buy water, na fuel. Everything dey under fuel. If fuel fit just come down, even students sef, book for school, no be fuel dem take dey carry am dey come. If even the book sef, the machines wey dem take dey make am, dem go buy diesel. Everything na fuel. So once dem fit just bring fuel come ground, say e go dey okay. Okay. I enjoy that video. When I watch am, belle sweet me. I say yes, this one na Nigerians wey dey speak up. In fact, for inside Benin sef alone, the turn up for the protest, ah, my brother, they try. Ring Road cover for one side, Sapele Road, they all dey for limit. They turn limit to football field na. Wow. They play ball for there. Even Agip sef, they block am. Country Home o, they try. Well, it was like, okay, e come be like say na the crowd wey be say I see, even when we go outside, e come be like say na when they say Jesus Christ feed the 5,000 people with five loaves of, because I feel say maybe e get one thing wey they want show, because people came out with their enthusiasm to actually express displeasure for wetin dey happen within the country. Okay, currently like this, wetin you fit balance between rice and garri? Garri no be common garri again. Wetin come be? E don turn Odogwu garri. Odogwu Male. Garri no be, they say common garri, no be common garri wey I go soak. Na lie o. See, this day if you dey soak garri, if you dey make am, you go make sure say you make wetin fit finish. No just go dey go make garri, dey go throway am. You don hear this trend wey dey go for Twitter? They say go warm eba chop. Because before, you know say when we dey grow dey come, you wey dey watch me so, I know say people dey watch me, majority of them, I know say you no be Indomie generation. Abeg, with due apology to Indomie generation, when we dey grow dey come, any daybreak eba, even if e big like this, we dey throw am for dustbin. Yes, of course. But now they dey warm eba chop. They dey warm eba chop. Like this house, dem cut am for cellophane o. Dem come put am inside water, make dem put am for gas. E go come hot. You go warm eba chop. Okay, na so e be. Like, currently, how you see the price? Like, you fit balance am between rice and garri? But for the one wey I don go sha o, come be like say garri dey wan dey expensive more than rice. Normally before, rice still high pass garri before, but rubber of garri, like all those basin of garri, those sack of garri, e dey wan dey drag line. I don go market video when I hear say garri na 90,000 naira. Can you imagine? And we dey buy rice 90,000 naira. If person fit carry 90,000 naira buy one rubber of garri, wetin come dey wrong? The person come still carry that money go buy Wow. Because Wow, you fit still see, you get the kind market you go go, you go see am 90,000. Okay. This year 100,000. All right. So, the way e be like this, dem say garri too don go up well well. I know say this product na our own particular product for inside here. I no know why e be say for our food matter, e come hard. Because if you see clothes, you see all those foreign clothes, all those Gucci, Versace, Balenciaga, na im dey cost. See all those one wey our brothers dey do for Aba. Na we see take dey pass shop, see dey. But why e come be say when it comes to food, our own product no come? No say normally our normal rice for e suppose to be Aba product for where foreign rice dey. E come be like say our own rice come be foreign rice, the local rice come be our foreign rice come be our local rice. I no really know wetin happen for there. And according to wetin Sophia don enlighten us, let us know today say person talk during the current demonstration. I no call am protest because it was just a peaceful demonstration. Yes, very peaceful, for people. Say fuel na be the number one thing. Just like if you wan scatter building, if you dey very very smart enough, you no go just dey stress yourself, dey knack up. Once you fit just break the pillar, maybe na sorry building, everything go come up. So in a nutshell, dem only dey let us know say that fuel na be the pillar of Nigeria economy. Of course. Na be the pillar, because if fuel come down, according to wetin I dey say, once that fuel come down, because major factor of production, labour and other expenses, fuel dey inside. For the rice, people dey mill am, fuel, transport, everything. So fuel na be the major thing. So I wan ask una currently, I no know na for Benin o, in case you get parents, I know say many of una wey don still dey Nigeria, una dey always get update pass us. For your state, those of us who dey watch us from eastern Nigeria, west, north and south, how much currently for bag of rice for that side? How much una dey sell garri for? How much dey sell garri for that side? How much for transport for that side? As at today, when I dey report to you now, a litre of fuel dey report 820, 830, 840, depend on the area. So how much for your area too? Let us know, make we know how e dey be. Make una always dey update us. And you too for your area, how you see the peaceful demonstration? There was there turn up? You wey no dey obodo Nigeria, how you feel? You feel say maybe the thing get impact or e get anything wey wan change, or you feel say everything go dey normal after this peaceful demonstration? Let us know your thoughts on comment section. So na so we always dey update una on how e dey happen. I know some dey eager to know say, ah, Edo Market Blog no update us. People, wetin dey happen? I wan know update because we always feel now with updates on business generally. Business was on a standstill. Standstill for these few days wey this thing take happen. Business was standstill and things no really go well. Like people come dey cry say, abeg, make the thing come down so that make we see food chop, because it was quite unprecedented. People no plan for am. So na the update quite alright be that. So apart from this one, so we don discuss, e get any other update wey be say you get, wey you see around this time wey happen, any price or anything wey you fit update our people on? I for still like say, as dem still dey tell us about the rice and the garri, transportation, you know say no be those things be the food stuff. Like this fish na common thing wey people still dey eat. Yes. And fish na, the way fish dey very, very expensive. I no fit lie. No be catfish, no be ice fish. Dem dey expensive, as in very, very expensive. So I no know, maybe for their own side now, I for like make una still give us una own view. How una see fish for that side? Because we go use fish take even egg. The way egg take dear. I come dey feel say maybe dem don dey use operation dey lay egg. But then, when do I still see the matter sef too? Because I still ask questions too. You understand? Okay. I still go ask, I go ask questions, and dem say the fowl feed na im dey make the egg dey expensive, because these people dem dey train the fowl, dey feed am, and you know say this one na rainy season, most of the fowl dem go dey die if you no sabi rear fowl very well. So na im dey cause the increment of that egg na so. So we go still try make dem, I no know, but I just dey feel say maybe na the fowl dem just need to still bring come ground, because na since transportation dey bring the fowl feed dey come. Then concerning that one, e be say you be talk before for garri, we say garri na we dey make am for here now, so e suppose to cheap. But then when I come still go outside for questioning and still ask random people like wetin dey sup, wetin dey really dey happen. According to the way dem take dey talk am, dem say people no dey fit dey go farm again. Dem dey kill dem for farm. Like many people dey die for farm. I dey bus one day with one lady. I just quiet for the bus. I think that same day to the protest now. She dey vex so seriously. I know say that lady no get that lady no take come outside. She must come outside come talk because she was very angry. Like she dey vex say dem dey kill farmers for their village. So people no dey fit dey go farm again to even go farm for those cassavas wey dem take dey make garri. Na why e dey expensive. And you know say from this same cassava dem go make garri, dem go make starch. You understand? So those things now, so na im dey cause am. Na the killing of people as dem dey kill dem for farm. I wish say maybe dem fit just get solutions to how dem fit take dey do the farming without dem being killed. Okay. Solutions for this still dey come up. But e just get as e just be, my dear. E get as e be. Alright, some of the vices wey we dey get now be say our sister Sophia don also let us know be say for farm e don dey difficult for people to carry out their regular activities because of issues of people be say dey go farm, dey disturb our farmers and other things. And the reason wey be say foodstuff wey I see say e really cost, like especially this garri. Now you go see say garri now, starch dey come outside for inside there. Yes. Garri, fufu dey come outside for inside there. Yes. For inside the same cassava, now you for dey see garri, now they for dey make eba. Other things still dey come out for. As far as that garri cost, so e go affect other. Only garri get about five food wey dey come outside from inside if you get am. So with other products like your tomato, that one they no dey go that side o. That one now, they no use tomatoes cook stew again. People dey use cucumber, people dey use tomato paste, people dey use onions. And now I come know say onion stew dey sweet. Like that time wey they cook that time. I see person dey use watermelon cook stew. As in, I almost throw up when I dey watch the video. Watermelon stew, wetin dey happen? Watermelon. Watermelon take cook stew. I dey tell you. No, I no fit chop that one. I no fit chop that one. Watermelon stew. I no fit chop that one. I come dey wonder, I say, wetin dey happen? Wetin be watermelon stew? I no fit chop that one. Like the woman slice the watermelon, blend am, take cook stew. Wetin I come dey like, wetin dey happen for inside this country again? Before we come dey go chop poison, say we wan chop food. No, I no fit chop that one. So, as e just be, make things come down. One, na the fuel. If fuel fit come down, everything go come down for inside obodo Nigeria. Everything go come down. And you wey dey watch us now, wetin you feel say be the possible advice? Wetin you feel say be possible thing wey dem fit do wey all this gbege, all this wahala fit come down? On our end, there are some of the parts wey be say we don see wey people don talk. They say fuel, say fuel na the major part. Maybe some of people dey now, they be political analysts wey dey watch us. They be expert in economy. You be expert in different aspects wey fit make say these things go fit take balance. Abeg, let us know for comment section so that other people wey be say come across the video also dey go through the comment. They go also fit learn better so that with those ideas, fit still come outside, you know, everybody fit still get that idea, take do things better. You know, this one no be wetin we fit do leave for one person alone. Yes. Everybody dey find how innovations, ideas on how things go take better. And we for Edo Market Blog, we still try as much as possible to make sure say we give all these things out, dey dish am out to make sure say we be the voice of the people to tell them how update dey be, how things dey happen. And no forget this period. As I dey always dey hammer, abeg, this period na when your family take need you most. In case you still get small change wey you put for reserve, abeg, remember am this period o. Abeg, remember na dem take need you most. I no fit lie to you. Make you send them. Abeg. Especially our mama and our papa, lawowo, abeg. If na rice, if na small garri, this period, dem go fit still appreciate am well well because na this period hungry really dey the country like this. Who so call be lawowo? Okay, lawowo na abeg. Wetin make me talk am be say na the home language of the state wey we dey. So that we fit still relate better, for us to feel at home. Yeah. Na be abeg, in case anything dey, you see, reach out to people this period, especially our family, because they no go ever forget you this period. Yes. Because normally, na crime for Nigeria now to eat three square meal. No be say na bad thing o. Na you go, EFCC go find you say, ah ah, how you fit eat three square meal for Nigeria? So na the updates be that on the front. So let us know how you feel things fit dey better. The impact of everything for inside Nigeria na fuel, diesel for rice. Na the problem be that. Then for foodstuff, things dey happen for our villages. Majority of the land encroach, they no dey fit dey go again, and things no dey work again. So na so e just be for the updates wey be say I be. So this period, like for the past 2 weeks, you don travel like outside Benin and other places? Yes, I traveled last week and I go Delta. I come dey surprised say from Benin to Delta, like Sapele, yeah, Yes. precisely. From Benin to Sapele, they carry 4,000 naira. Like transportation don dey on high side. How much before, like when you dey go before? Before, we dey enter 1,000 naira, 1,500. From then, e come increase to 2,000 naira. They come go 2,500. They come go 3,000. They come go 3,500. All of a sudden, they come go 4,000 naira. And you see, they get some wey be say they carry 3,000 sha. Yeah, just depending on the particular area wey e be say, no be along, no be along, like park. Yeah, e get some park wey dem dey carry 2,000. 2,000. E get some wey dey carry 3,000 naira. Then e get some wey say dem dey carry 4,000. Like the one wey I dey enter, na 4,000 dem dey carry. But I sure say e go don come down now sha. Because their price dey go up, e come down. Yes, that particular park, their price not much e dey stable. But for me, I dey very, very certain say no never come down, because as at that time, maybe last week or 2 weeks ago, fuel price na still seven something, seven, but now we don dey go eight something. I believe say maybe possibility dey say e don never come down. You wey still dey do interstate transport, how you see am? Any update wey be say you wan give us for anything we don talk so, let us know how e be for your area. This update na for Benin City, around Benin City. Wetin we don see, we don fit touch other area for Benin. But we no really You wey dey Aduwawa, I no go that side. How the demonstration go for your side? You wey dey Enyai, you wey dey Ikpoba, you wey dey Sapele Road, Egor, Uselu, Ekewan Road, Auchi, Ekpoma, Uromi, you know, Sabogida, Ora, all those Benin man, you just dey tear tear all the all those places. Let us know how e be for Edo State and every other part for Nigeria. Just let us know for your area, for your state, how e go for your area for this period and how you see am. Wetin you feel say be the possible and best way to make all these things come into normal, to make am come down? Advise us, advise the general public, drop your advice and drop your comment on how everything go. So on the final note, so Sophia go just say hi to our people. I will dey promise una say this one we don do, so we go actually comot, actually let una know how the update be for this period. All this update we don give now for the price of fuel now. I believe say in the next video we go see whether I dey come up or Sophia dey come up. So we definitely go outside go confirm am so that make we know the latest update. For the rice, we go dey give una the update this week. So make una stay tuned to that particular update. For cement too, for people want, I remember my last update, I tell una say if you know say you wan build this period, abeg buy cement for ground, because the way the things dey go, though say e dey cheap for rainy season o, but I no come know, Nigeria no dey follow the trend wey we know already before. Fit buy for ground. So price of cement go dey give una. Those of una wey wan mold block too, I know say recently you go see price of block, latest price e go drop soon of block and cement. So if you wan know all those updates, transportation, garri, rice, we go drop all this update between now and next week to balance up this particular. We see the aftermath of the peaceful demonstration, wetin e amount to, wetin be the situation, the reality of everything. So we go dey drop all those updates between now and next week. Any of our video, dey engage and go help well well. So on the final note, Sophia, make dem just stay tuned, abi? Yes, na dey stay tuned back to back. Una dey stay tuned. Una no forget o, tell person wey know person wey know another person. Na when you tell them, na dem take dey know say one legit page dey. Ah, Edo State Market Blog, the best, abi? Wait, before I remind you, you dey follow me for Facebook? You dey follow us? If you no dey follow for Facebook, you dey miss. No be only YouTube. Facebook now dey go bumper to bumper. We dey drop updates there too for our Facebook family, but no be everybody dey fit come YouTube. So now, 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 Edo State Market Blog. Just click Edo Market Blog for Facebook. You see our page for there. Just quickly go press follow. Make you follow, make you get our update back to back. So no watch the video without you no follow us for Facebook. Make you dey get our updates. So I dey pray o. I get one prayer wey I dey pray. Say before school go resume. Yes. Yeah, I know say school go still resume September 15th. Exactly. So before school go resume, make all this thing wey dey happen, this yama yama yama, make everything don come down. Because I still dey feel for parents o, in terms of school fees, e no really easy, you understand? As dem take dey pay school fees for their children, e no dey easy. And those children wey e be say, you know say dem carry food go school. Wow. Yeah, e no dey easy. I dey really dey think that aspect well well for parents wey be say their children still dey go school. Even dem wey get children for higher institution sef, school fees for that side too, e still high. You understand? Or say you come get pikin don finish school, you no dey train children again for school. Now you go take get small peace for that side. Come talk more of foodstuff wey e be say dem go give the pikin make e carry go school, the period of time wey e go take dey. Ah, e no easy. I just dey pray say before school go resume again, because I know say higher institution now, most of them dey do graduation, na dem dey write exam. Yeah. So before the school go resume again, make everything don come down by the grace of God. We'll thank God for that one. If everything fit just come down, you understand? So I just say make I use the opportunity again to tell una say una do well. We thank una well well. Una dey try. E no easy. Shey you know say e no easy? E no easy. Una fit dey engage us. Ah, dem dey try. Even to talk of the data wey dem dey even dey burn sef to dey online, you take your time, you just dey patient, you just dey watch one particular thing. God go bless all of una. Thank una very, very much. In fact, Edo State Market Blog, this particular Edo State Market Blog, so wey una dey watch, dey say thank you. Una be like this our heart. Big love na we get for una. Thank you very much for watching our video. God go bless all of una. Know say we love una. If you no love una, I love una o. Na my special people. No, na, ah, no worry. For wetin you talk so, I know say person go tell you for that comment section say, ah, the love wey Piro get for them no be small thing. Your love no fit big pass my own. No, dem go tell you. And also, abeg o, una wey be house owners, una dey show us strong thing for inside Benin City. Abeg. Abeg o. Abeg. House owners. Tell me say dem wan increase my house rent. Make una no increase our house rent again. House owners, abeg. So, house rent too, na another very big thing. You watch Sophia Alex update for 3rd. You watch our update for Ego and different places. Yes. Make una still pity us, abeg. Una pity us in the way wey you say fit still help us. How you talk that time? No be lao, abi na wa lao, lao wo wo. Abeg, because una easy, because even now like this now sef, dem dey even tell me say dem wan increase my house rent. I no even understand. Eh? Abi the thing as the cement dey come up. No be we still dey cause am. Una take am easy on everybody. We dey still dey beg una o. Una bring una price come grind. E no easy. Eh, we know say e no easy for una. E no easy for us too. Una still help us. Una no increase house rent now. Everybody eye dey red. Eh. You know say when person dey work, some people dey say, "I don dey pay you salary." You dey work, some kind time before your salary go come, expenses wey don dey your neck, plenty pass your salary o. You go dey think of how you wan take pay those expenses. You never see where dem dey pay salary finish, you just use your salary take go cover up debt. Expenses. How you wan take dey save for the house rent? So abeg, eh? So we thank una very much. Myself and Piro, we dey say, we dey hail una. Mo give dem twale, eh? Twale to all of una. Thank you very much. God bless you. God bless you. From all of us from Edo Market Blog, we say God bless you and keep watching. We got you covered. Una stay tuned for this August o. Una no leave us.